Solok Pio-pio, Kabupaten Lima Puluh Kota. Sanggar Buluah Parindu akan memulai penampilan dengan menampilkan tari Tiriak dan dilanjutkan dengan penampilan Marandai dengan judul Si Bujang Joget. Si Bujang Joget. Cerita ini berangkat dari kisah Siti Baheram. Siti Baheram merupakan orang yang terpandang di daerah Sungai Pasang yang akhirnya terbunuh oleh Bujang Jogi yang merupakan anak dari ibu yang bekerja di rumah Siti Baheram. Bujang Jogi merupakan pemuda yang sering mengonsumsi narkoba dan minuman keras. Dengan keadaan terdesak karena tidak memiliki uang untuk membeli narkoba dan minuman keras, serta pergi ke alek nagari untuk berjudi, Bujang Jogi tega membunuh Siti Baheram serta merampas harta benda Siti Baheram. Dan akhirnya Bujang Jogi menerima balasan apa yang telah diperbuatnya. Bujang Jogi pun dihukum mati sesuai dengan hukum adat yang ada di Pariaman. Hadirin yang berbahagia, Sanggar Buluah Parindu, Tari Tiriak dan Randai, selamat menyaksikan. Asti. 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 Tapi pulang bagai pintar, banyak prestasi beliau. Sabagai komunikator, samangaik anak mudo di Nagan. Kami anak mudo hadir di siko, nak babagi pulo carito. Sisi Sulaksana baziarah ka nan rami. Baiak, niaik dalam ati, balapeh ka basalahan, awak ka manantiangkan carito nan lain nan bajudul Si Bujang Gadih. Tantang carito nan kami baok, samo ibaraik urang manggulai. Giliang dulunyo bagerak, pulo padi tik lakuinyo, atau urang asin di dalamnyo, pulo dunsanak sapanunyo. Kami sapantun anak ayah, pagi-pagi jalan tabukak, managih hilia jo mudiak, mulai takakeh di nan ado, barabik jo anak samo manjago, maklum apak makan dulu. Kini baitu hanyo lai. Pado siang pagi hari, pado malam bati minyak, elok randai dibaok tagak, jo bismillah kami mulai. ade ni paralu piti, Mande. Nak kanduang si Bujang Joni, anak surang tonggak pabilo. Kok ado nan rusuah di dalam hati, sampaianlah tarang-tarang. Mande kanduang gadang gilo ni. Iyo bana marusuah di dalam hati. Hati den ni ka galanggang, ka mandeh pitih ka mamintak. Nak kanduang si Bujang Joni, lai dak salah mandeh mandanga. Ka mano pitih ka mandeh cari, apo barang nan ka mandeh jua. Oi buyuang, ubahlah laku nak, jan ka galanggang juo. Rancak anak bataranak kabau jo kambiang, itiak jo ayam ka pabanyak. Tapi dek waang ka baitu, balain bana dari urang, tiok hari pai bajudi. Rancak dek ameh urang basalam, licin dek minyak urang bamintak. Badan sapantuang alang-alang, kok ta-angin badan talatak. Paham waang ka sapitih lalu, lah rumik mandeh manyabuik, sarupo bana jo anjali. Mandeh kanduang badan dek den. Usahlah mandeh manjalasan juo. Pitih nan den mintak, indak sajo mandeh nan den tanyo. Maramang bulu garen mandalakan. Kini baitu mah lai. Pitih nan den mintak, indak sajo mandeh nan den tanyo. Mandeh babaliak sabanta lai. Nak kanduang si Bujang Joni, muluik sudah tadorong patang, muluik tadorong ka binaso. Jikok itu pamudayo setan, sansaro iduik kasudahannyo. Mande! Oh, Mande! Ma pitih nan den mintak tu nyo? Bia alun pai lai, Juki. Iyo, den paralu kini, Mande! Ma pitih nyo, ma pitih, sabalah nyo, sabalah. Dijapik lah, Mande. Sagiko nyo, Mande, sagiko adonyo. Aden ka pai ka galanggang, Mande, ko, Pak. Di ma tu duit ko, Mande? Sagitu, Mande, punyo. Hah, tahu, Mande? Indak den sangko rigo-rigo, pipik sinanduang mamakan padi. Indak den sangko kaco iko, pisau disaruang malukuri. Ha. Kek 50 tu. Yo. Ha, iyo, yo. Oke, yo. Eh, jan tahu dong, yo. Ha. Awas tu. Ha, jadi, yo. Baca anak tu. Eh, coba. Coba. Aku kurang pandai ni. Iyo, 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 iyo. Mangeletek tangan inyo. Aduh, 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 aduh. Takampak inyo. Ai, ai, lah, cek, ah, pegang, pegang. Kok iyo, Bu? Ah, iyo. Iyo. Lah sampai aja. Ado bini. Bini tu nak tu. Awak kan dah. Macam tu. Bini habis. Tu macam ni bini tu. Tenang, tenang, tenang. Macam makan tu. Siap tu. Macam. Woi. Siapa? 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 Siapa tu? Siapa? Woi, yo. Rancak jo. Rancak jo. Rancak jo. Banyak jo. Jadi kami sih satu jo. Ini jo. Ini jo. Ah, tu jo. Tu jo. Jadi, jadi, jadi. Ah. Manolah Ajo Manolah Ajo sandiri. Awak pendek nan bamulo dari elok Haji Yusuf. Nak sayang kurang ka amak, bapinggi Ajo. Oi, nian Siti Baheran. Dari mano tak ka mano, tangah malam ka Salasa. Lah lamo mandandam dari taruah, kini ko baru nak sampai kan? Mano lah kau Siti Baheran? Bukak baju, bukak sarawa, tinggakan ameh ang kau di siko. Indak kau lai sayangnyo ka badan. Ajo Joni jadi ambiak dek Ajo sagalo. Asa badan tak aneh, rila ambo nan bantu. Kandak di ati Ajo barikan, gadang doso nan ditangguangkan, kalau jo urang basamo. Usah kau manjago juo, kandak den patang di tagah, kini ko den nan bakuaso. Nan indak senteng nan kau baleh, kini kata bisa bagawi. Ajo Joni jadi ambo, sasak dalam bulu pandapatan, sasak buliah indak baguno. Jan ditopang dayuang setan. Sansaro badan ka sudah. Anyang awak si Firmawi. Kandak den patang di tagah. Kini ko den bakuaso. Mano kau Siti Baheran? Buka langkah kau dari sinan, tak den nanti dari siko. Jo. Mati jo, Jo. Tu baa caro jo. Ambiak kami, jo, ka karandang, ai, kini, Jo, ka karandang lagi. Tapi, tapi, ado caliak urang. Caliak urang, Jo. Ayo, ayo. Weh, banyak ambiak, Jo, Jo. Ayo. Jo, Jo, ayo. Jo, ayo. Eh, biasolah, biasolah, biasolah. Biasolah. Tapi lari, lari, Jo. Ikut urang, ikut urang. Eh, lari. Ado urang bapitih banyak di ranah Sungai Pasak. Daripado balamo-lamo, mano dubalang nan baduo? Elok tagak dubalang ka siko. Apolah kami, Tuanku? Apo pun sabab jo karanonyo, mangko kami baimbau baduo. Mano dubalang nan baduo? Mano nan baduo kini? Dubalang disuruah disurayo, etan ka ranah Sungai Pasak. Manuruik kaba nan den danga, ado urang bapitih banyak, babilang ameh juo pulo. Kok dicaliak dipandangi, ado ka diri sapanjang nantun. Ilia mudiak patang jo pagi, siang malam inyo baranduan, harato tagadai kasadonyo. Kini baitulah dek dubalang, elok pai dubalang ka sinan, nak jaleh jalan ka likuik, nan ka langkok dari daratan. Japuik kabau kini ko juo, japuik indak tabao, jan dubalang babaliak pulang. Kalau baitu, kato dubalang, utang dek kami manjalankan, kami basadio. Oi. Oh, oi. Yo, yo, ah. Eh, banyak. Banyak di sini, oi. Hasil jual sari. Hasil jo. Wah, main apa, Bang? Main apa, Bang, yo? Ah, masuk mana? Bataruah, Bang. Bataruah, yo. Banyak, Bang, ini, Bang. Banyak, banyak. Seru, yo. Seru, oi. Ah, jadi, ah. Weh, ayo, ayo. Ayo, seru. Kini. Kini dulu. Kini dulu, ah. Kini, ah. Ayo. Jadi, yo. Kakak banyak siko. Ayo. Tu, ah. Iyo, iyo. Ada, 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 ada. Ada, ada. Manolah waang si Bujang Joki? Di siko waang. Lah panek denai mancari. Lah ilia mudiak denai mancari. Mano dubalang duo-duo? Tibo pulo dubalang di siko. Apo sabab karanonyo, sabab dubalang sampai di siko? Mano waang si Bujang Joki? Apo waang ka tangah kaba? Baso Siti Baheram alah dibunuah. Ndak tantu urang nan mambunuahnyo. Tapi bak kecek urang, waang kini sadang bapitih banyak. Apo kok indak waang nan mambunuahnyo? Mano dubalang nan baduo? Picak bana dubalang bakato, apo bukti sia saksi, baso dek kami nan mambunuah? Kalau emang indak waang baduo, baa waang cameh bana? Oi, dubalang nan baduo, usah tu usah tadorong talewati. Jikok bakato, bakato itu bana, ukuang matoari di bayang, nak jan dapek malu gadang. Mano waang si Bujang Joki? Bukan langkah di situ, lari lagi. Manolah kalian kaduo? Dayo setan nan kalian tompang, asuang dumili nan kalian turunkan, tangguanglah kini kabakeh. Nak kanduang si Bujang Joki, indak pacik pitawah mandeh. Siang jo malam mandeh surang manggadangkan diri waang, kini iko waang baleh. Iyo, masih dalam hati, indak manuruik kandak mandeh. Jikok baitu kanyo lai, kini tarimo kumandan pamalu. Mano di kito basado? Ambo karajo nan ka dikapok, kaji dulu malaraiknyo, baru mampapaiknyo. Mano dubalang nan baduo, bawo si Joki pulang. Manuruik adaik nan biaso, tangan nan cancang baru mamikua, hukum gantuang manuruik salah.